Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Министртан ректора Владимир Иванов паянтан Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ректорӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлӗ. Ешерекен Чӑваш Ен Шупашкарти ачасем тавралӑха илем кӗртеҫҫӗ, чечек лартма вӗренеҫҫӗ. Сезон вӗҫленчӗ. Республикӑри театрсем куракансемпе кӗркуннеччен сывпуллашаҫҫӗ. Чӑваш Енпе кӳршӗ регионсем интересленеҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи Пенза облаҫӗн делегацийӗ ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулчӗ. Тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекен специалистсем пирӗн предприятисемпе организацисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ тӗлпулура суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника, социаллӑ тата культура тавра ҫаврӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Пенза тӑрӑхӗнчен килнӗ хӑнасене чи малтанах Чӑваш Енре кризис вӑхӑтӗнче инвестици проекчӗсене мӗнле пурнӑҫа кӗртни кӑсӑклантарать. Икӗ кун хушшинче вӗсем республикӑри чи пысӑк заводсен ӗҫ-хӗлӗпе паллашма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Чӑваш Ен ертӳҫисем те Пензӑри экономика тата промышленноҫ лару-тӑрӑвӗ пирки пӗлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтӗр Пенза облаҫӗнчи Строительствӑри пысӑк проектсемпе паллашнӑ. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашни ку е вӑл пысӑк ӗҫе пуҫӑниччен тӗрӗс йышӑну тума май парать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Икӗ регионӑн тавар ҫаврӑнӑшӗ те ҫак тапхӑрта палӑрмаллах ӳснӗ. Халӗ чӑваш бизнесменӗсем Пенза облаҫне апат-ҫимӗҫ, хут, пир-авӑр, строительство материалӗ ӑсатаҫҫӗ. Пенза облаҫӗнчен килнӗ хӑнасем клинкер плиткипе кирпӗч кӑларакан заводпа ӗҫлӗ килӗшӳ тума та хатӗр. Пензӑран Чӑваш Ене вара ҫитес ҫулсенче автомашинӑсене газпа тивӗҫтермелли, куҫса ҫӳрекен комплекссем кӳрсе килесшӗн. Пенза облаҫӗпе Чӑваш Ен культура ҫыхӑнӑвӗсене те аталантарасшӑн. Калӑпӑр, ҫитес вӑхӑтра Пензӑри пултарулӑх ушкӑнӗсем Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале килӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Тивӗҫлӗ награда республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе вӗрентӳ министрне Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫӗсемшӗн орден-медальпе чысларӗҫ. Владимир Иванов вӗрентӳ министрӗ пулнӑ вӑхӑтра вӗрентӳ тытӑмӗ ҫӳллӗ шая хӑпарнине каларӗ Михаил Игнатьев. Ҫакна федераци министерстви те палӑртать. Юлашки вӑхӑтра республикӑра чылай ача сачӗ уҫӑлнӑ, халӗ шкулсем хӑпартма пуҫлӗҫ. Ку тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме федераци хыснинчен 800 миллиона яхӑн уйӑрнӑ. Ҫитес виҫӗ ҫулта ялсенчи вӗрентӳ учрежденийӗсенче 100 спортзал тӑвӗҫ. Паянах Раҫҫей вӗрентӳ министрӗ хушу алӑ пуснӑ. Унпа килӗшӳллӗн Владимир Иванов Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ректорӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлӗ. Ку ректор суйлавӗччен. Владимир Иванов правительствӑран пуҫӗпех каймасть, вӑл Михаил Игнатьевӑн вӗрентӳ енӗпе канашлуҫи пулӗ. Вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлаканӗ Светлана Петрова пулӗ. Республикӑра ҫураки малалла пырать. Ҫӗрпӳ районӗнче ҫурхи культурӑсем валли уйӑрнӑ лаптӑкӑн 85 процентне акнӑ ӗнтӗ, ку 13 пин гектарпа танлашать. Кунпа танах сухаламаллисене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе те ӗҫлеҫҫӗ кунта. Кӑҫал вӗсен ҫумне чӑваш бройлерӗ сухаласа акакан 1200 гектар та лекме пултарнӑ. ВДС хуҫалӑх пулӑх ҫӗрсене пушӑ вырттарас темен. Ҫӗрпӳ районӗнчи ВДС хуҫалӑх ҫуракийӗ вӗҫленӗ пулнӑ ӗнтӗ. Районта сухаланман ҫӗрсен шучӗ ӳсме пултарнине пӗлсен техникӑна тепӗр хут хире кӑларнӑ вӗсем. Ку ҫӗрсене хальччен чӑваш бройлерӗ сухаласа акнӑ. Анчах предприятин ҫӗнӗ хуҫисем йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗрен ака ирттерменни пирки пӗлтернӗ. 1200 гектартан сакӑрҫӗшне ВДС акнӑ ӗнтӗ. Ҫапла майпа хуҫалӑхӑн ҫӗрӗсем 5000 гектара ҫитнӗ. Пуҫтарса илме вӑй ҫитеретпӗр ӗнтӗ, вӑй ҫитеретпӗр, комбайнсен шутне ӳстерес пулать, тепӗр икӗ-виҫӗ комбайн илес пулать. Сушилка ҫӗнни уже эпир заказать тунӑ. Заказать тунӑ, Россельхозбанка договорне заключать тунӑ. Заключать тунӑ тепӗр 50 тонна. Сехетне типӗтекен сушилка кӑҫал лартатпӑр. Тепӗр икӗ склад тӑватпӑр. Паян тырӑ ылтӑнпа танах, тет Анатолий Николаевич. Ҫавӑнпа та ҫӗр лаптӑкӗ ӳсни хӑратмасть. Ял ҫыннисемшӗн вара ку ӗҫ тата шалу пулассине пӗлтерет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев. Ҫуллахи вӑхӑтра вӑрмансенче ҫулӑм тухас хӑрушлӑх пысӑк. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ ҫак кунсенче ятарлӑ хушӑва алӑ пусрӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен пушартан сыхланмалли режим пуҫланать. Пушартан сыхланмалли ыйтусем ҫирӗпленнӗ. Хушупа килӗшӳллӗн ҫынсен вӑрман территорийӗнче тата унӑн ҫывӑхӗнче кӑвайт чӗртме, кӑмрӑк ҫинче апат хатӗрлеме, ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Вӑрман фондне кӗрекен территори тӑрӑх ҫӳреме те чараҫҫӗ. Пурте усӑ куракан ҫулсене кӑна кӗме чару ҫук. Ҫутҫанталӑк министерствипе МЧС ӗҫченӗсем пушар тухасран сыхланмалли ятарлӑ патрульсем тата КПП йӗркелеме палӑртнӑ. Тепӗр эрнере ҫанталӑк ҫумӑрлӑ пуласса пӗлтереҫҫӗ пулин те. Хушу вӑйӗ чакмасть. Аса илтеретпӗр, саккуна пӑсакансене 2000-рен 4000 тенкӗ таран штраф ҫырса парӗҫ. Должноҫра тӑракансене 15-30 пин, организацисене вара 400-тен 500 пин тенкӗ таран тӳлеттерӗҫ. Шупашкарти ача садне ҫӳрекенсен хӑйсен скверӗ пур. Ӑна вӗсем хӑйсемех пӑхса тирпей-илем кӗртсе тӑраҫҫӗ. Ҫак кунсенче шӑпӑрлансем аллисене кӗрепле лейка тытса скверта чечексем лартрӗҫ. Паллах, аслисемпе пӗрле. Виола, сальви, георгина, бархатцы кашни чечек вырӑнлӑ та килӗшӳллӗ. Часах ку ҫеҫкесем сарӑлса куҫа илӗртме тытӑнӗҫ. Кӗркуннечченех хуламӑра тӗрлӗ тӗспе капӑрлатӗҫ. Пӗчӗккисен скверӗ хӑй те иккӗре кӑна-ха филармони ҫывӑхӗнчи ҫӗр лаптӑкӗ темиҫе ҫул пушӑ выртнӑ. Икӗ ҫул каялла вара ача садне ҫӳрекенсем ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле пуҫтарӑнса кунта хӑтлӑх кӗртме шутланӑ. Эпир паян чечексем лартма килтӗм. Чечексем илемлӗ, хитре, тутлӑ шӑртлӑ. Эпӗ чечексем питӗ юрататӑп. Аслисем хӑйсен ӗҫӗпе ачасене ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ, шӑпӑрлансем те хаваспах чечексем лартас ӗҫе хутшӑнаҫҫӗ. Пӗчӗкренех тӑван ҫӗре юратма, тасалӑхшӑн тӑрӑшма вӗренеҫҫӗ. Ачасене ҫак ӗҫ питӗ килӗшет. Юратсах вӗсем чечексене шӑвараҫҫӗ, ӳстереҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗсене каласа савӑнтараҫҫӗ. Хӗрлӗ, сарӑ, кӗрен чечексем часах хӑйсен илемӗпе тыткӑна илӗҫ, иртен-ҫӳрене те савӑк кӑмӑл парнелӗҫ. Республикӑри икӗ патшалӑх театрӗ ӗнер кураканпа кӗркуннеччен сывпуллашрӗ. Вӗсем Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен тата Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ. Малалла тӗплӗнрех. Маларахри сезонсене Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ Ялта драмӑпа сезона уҫса хупатчӗ пулсан, кӑҫалхи 98-мӗш сезона Иоаким Максимов-Кошкинский пьеси тӑрӑх лартнӑ «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектакльпе хупрӗ. Спектакльте Константин Иванов пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ, Нарспи поэма епле ҫурални, Иван Яковлевӑн ӗҫӗ-хӗлӗ те сӑнарланнӑ. Аса илтеретпӗр, ҫак постановка кӑҫал Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсӑн ҫулталӑкри чи лайӑх спектакль тата арҫын сӑнарне чи лайӑх калӑплакан номинацисенче ҫӗнтерчӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ хӑйӗн 83-мӗш сезонне Шупашкарти савни 20 ҫул иртсен премьерипе вӗҫлерӗ. Камите кӑҫалхи нарӑсӑн 25-мӗшӗнче 20 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн тепӗр хутчен сцена ҫине тавӑрчӗҫ. Спектакльте малтанхи савнисен кӑна мар, вӗсен ачисен пурнӑҫӗ те сӑнланнӑ. Куракансем нумаййӑн пулнӑ. Сезон вӗҫленнӗ пулин те театрта ҫӗртме уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Ольга Тургай пьеси тӑрӑх «Ален Делон» спектакль премьерине кӑтартӗҫ. Шупашкарти паллӑ ытти театрсем сезонӗсене вӗҫлемен. Унта ҫитсе вӑхӑта кӑсӑклӑ ирттерме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Ҫу уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен 28-мӗшӗччен Шупашкарта йӑлана кӗнӗ кинофестиваль иртӗ. Ӑна вак халӑхсен кинематографине халалланӑ. Ҫак уяв тӗп хулара тӑххӑрмӗш ҫул паллӑ режиссерсемпе сценаристсене, операторсемпе продюсерсене, музыкантсемпе актерсене пухать. Фестивале ирттерекенсем кӑҫал та кӗтменлӗхсем пуласса шантараҫҫӗ. Куракансемшӗн ҫав-ҫавах сеанссем тӳлевсӗр пулӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем валли анне статуэткӑсене хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Конкурс программине кӑҫал 30 картина кӗртнӗ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ мероприятисем, тӗлпулусем, ҫавра сӗтелсем, пресс-конференцисем ирттерме палӑртнӑ. Фестивале йӗркелекенсем кинофестиваль ӑнӑҫлӑ та курӑмлӑ пуласса шантараҫҫӗ. Шупашкар-Арена Раҫҫейри чи лайӑх пӑр керменӗ ята тивӗҫме пултарать. Спорт индустрийӗн лидерӗсем конкурсра вӑл Раҫҫейри вун-пур пӑр керменпе ӑмӑртать ҫӗнтерӳҫе интернетри сасӑлава тата ятарлӑ жюри хаклавне кура палӑртӗҫ. Шупашкар-Арена пӑр кермене ҫӗнтерӳ патне ҫывхарма кашниех пулӑшма пултарать. Сасӑлава хутшӑнас тесен халӑхсем хушшинче хӗллехи спорт тӗсӗсен конгресӗн сайтне кӗмелле. Пӗр хатӗртен компьютертан, телефонран е ытти ҫыхӑну мелӗпе кунне пӗр сасӑ яма пулать. Сасӑлав ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче вунӑ сехетре вӗҫленет. Ура тунинчи тата лаппинчи юн тымарӗсем мӑкӑрланса тухаҫҫӗ. Ку йывӑр ӗҫленӗ хыҫҫӑн пушшех палӑрать. Апла пулсан сирӗн медиклиникӑна ҫул тытмалла. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Варикоз аслӑ ӳсӗмри ҫынсем хушшинче ҫак чир юн тымарӗсен чи анлӑ сарӑлнӑ патологийӗ шутланать. Варикоз чирӗпе хӗрарӑмсен 40 проценчӗ, арҫынсен 20 проценчӗ аптраҫҫӗ. Ҫулсерен ҫак чирпе аптракансен шучӗ вара ӳссех пырать. Кулянма кирлӗ мар, варикозпа кӗрешме пулать. Медиклиникӑра ку чиртен сипленме пӗтӗм услови йӗркеленӗ. Константин Малышев флеболог тухтӑр каланӑ тӑрӑх, клиникӑра чире тӗрлӗ майпа сиплеҫҫӗ. Пациентсем ытларах лазер технологине кӑмӑллаҫҫӗ. Виталий Александров 15 ҫул. ҫул ӗнтӗ варикоз чирӗпе аптрать. Вӑл чылай вӑхӑт хушши операци тума шикленнӗ. Килӗнче хӑй тӗллӗн сипленнӗ. Хаклӑ йышши эмелсем ӗҫнӗ, маҫсем сӗрнӗ. Анчах та усси пулман. Нумаях пулмасть Виталий варикоз чирне лазер пайӑркипе сиплени ҫинчен хаҫатра вуласа пӗлнӗ. Операци мӗнле иртессине тухтӑрсем питӗ тӗплӗн каласа панӑ хыҫҫӑн вӑл килӗшнӗ. Лазер коагуляцийӗ 40 минута яхӑн тӑсӑлать. Операци тӑвас умӗн ыратнине лӑплантарма ятарлӑ препаратпа укол тӑваҫҫӗ. Операци хыҫҫӑн тепӗр икӗ-тӑватӑ сехетрен пациент хӑй тӗллӗн килне кайма пултарать. Реабилитаци пӗр эрне тӑсӑлать. Ҫак вӑхӑтра пациента ӗҫрен вӑхӑтлӑх хӑтарма хут та параҫҫӗ. Тепӗр темиҫе сехетрен Виталие килне ярӗҫ. Пилӗк кунтан вара вӑл машина рулӗ умне ларӗ. Малалла клиникӑна вӑл урине бинтпа ҫыхтарма кӑна килӗ. Элла Светсковӑна вара пӗр уйӑх каялла операци тунӑ. Вӑл ку клиникӑра сипленнӗ хыҫҫӑн питӗ кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерет. Хитре те сывӑ урасене тавӑрас тесен сирӗн кунта килмелле. Медиклиник канмалли кунсемсӗр, апат вӑхӑчӗсӗр ӗҫлет. Флеболог тухтӑр патне 23 77 23 телефонпа шӑнкӑравласа ҫырӑнма пултаратӑр.